Кӑҫал ялти клубсене юсама 22 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 16 культура ҫуртне тӗпрен юсанӑ. Культура министерстви тӑхӑр уйӑхри ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Пӗтӗмлетӗве Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫитес 2014-мӗш ҫул культура ҫулталӑкӗ тесе палӑртрӗ. Паянхи куна отрасль ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Чи пултаруллӑ ҫамрӑксене культура шайӗнче хӑйсен ӑсталӑхне аталантарма укҫан грант уйӑрса панӑ. Ҫакӑн пек пулӑшу ҫамрӑксене малалла аталанма вӑй-хӑват парать, терӗ Михаил Игнатьев. Культура учрежденийӗсенче вӑй хуракансен ӗҫ укҫи пӗрре тулти пилӗк хут ӳснӗ терӗ. Вадим Ефимов министр кӑҫалхи ҫул чӑннипех те пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприятисемпе пуян пулнине пӗлтерчӗ. Чӑвашсен паллӑ композиторӗсем Герман Лебедевпа Филипп Лукин 100 ҫул, СССР халӑх артисчӗ Максим Михайлов 120 ҫул, Чӑваш академи драма театрӗ 95 ҫул тултарнине паллӑ тунӑ. Ҫамрӑксене культура шайӗнче аталантарас тесе 12 проект уҫнӑ. Вӗсем Чӑваш Республикин грантне укҫан уйӑрса панӑ. Ӑна валли хыснаран 9 миллион тенкӗ яхӑн укҫа куҫарнӑ. Муниципаллӑ учрежденисене вара грант илес тесе конкурссене пачах хутшӑнмаҫҫӗ. Вадим Петрович культура ҫурчӗн ертӳҫисене ҫак тӗлӗшпе ҫирӗп ӗҫлеме хытарсах каларӗ. Тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн культура учрежденийӗсене чылай пулӑшу кӗнӗ. Павлов ячӗллӗ музыка училищине ҫӗнӗ музыка инструменчӗсемпе тивӗҫтернӗ. Вырӑс драма театрне юсаса ҫӗнетнӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх пукане театрӗнче тата архив ҫуртӗнче те юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Ӑна валли укҫа республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Культура министрӗ каланӑ тӑрӑх, республикӑра 84 культура учрежденине ҫӗнӗ йышши ҫутӑ тата сасӑ оборудованийӗпе, музыка инструменчӗпе ҫи-пуҫпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал муниципаллӑ клубсене юсас тӗлӗшпе 22 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна 16 культура ҫуртӗнче юсав ӗҫӗсем вӗҫленнӗ. Ҫитес Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та палӑксене тата мемориал хӑмисене куҫ пек упрамалла, терӗ Вадим Ефимов. Кирлӗ пулсан ҫӗнетмелле вӗсене. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.